Sal kaham jotono no, ani tini ni vlog wngkha mix vlog, o jaga Christmas ni vlog bo tongo tei oino phuru ni vlog bo tongo, hwnkhe ang tabuk reel swnam tongma bagwi aro hai wngwi tongo ta. Saradin aswk aswgwi tam tam no swnamo, khampalai rok swnamo. Mo tam swnam tong tabuk? Khumtok. Top rok phu, kath rok ni top rok, cement ni rok swnam bo hai swnam palai mang tongo. Bono logi rete rete nahari. O swtwi khurmani baluk suka. Poriskar khe suinai helebwi ri rwkha tei ko. Hwnkhe mon tei bisa suinai phwranai. Suna to nangliya, haiphano sunai ang. Su ang suna nangjago ang tang kaisa ni haino. Sui mamang tong khlai mani sisi jinis no phano. Kes kes khajuku sita. Bisma sabai suka ani mo helebmani. Bolongni thakung chana muchung hwnwi nogo se tha, nokni tha ta kwbangma tong khui aro rungjak. Hinkhe bolongni thakung chana muchung hwnwi miya paso narwk rwmani hwnwi kisa ta paso rok se hinkhe ba kg o 100 rupees. Gadung ruti khai tongwi iko kutung kutung, chwng tini phungo mai chaliya ruti chasinai. Iko toktwi bo rwgwi ri rwkha jon twisa twisa chini takhum twi mani bwswk kotor kotor aram nang omo twi khe twi khe kotor kotor. Thakung thakung. Doina kisa chwng su. Nahar bwswk kuphur kuphur thas thas. Tha kutung kutung ruti bai chai nai gana. Toktwi bai ruti piyaj khe cha laikha hwnkhe tabuk khe tha bai. Tamo kwrakma. Norom ya. Hakung bo hai khe. Wow. Chagna kudo. A few moments later. Iko kakamuk bai alu moseng dengri rikha, hwnkhe doina ri rikha, piyaj ri rikha, dengri ready. Gadung chana muchungjago hwnwi simo dengri rw hwnkhe yang khe ani a moseng yang bwsai chana muchungjakma ba wish pura khlai ma rwkha ta. Hakhe dengdi, hakhe dengdi hinwi swkang theke samani bo moso kwtwi chiri di hino. Hinkhe ang moso kwtwi chai maya hwnkhe ang kwthang bai ri rwkha ta, se dengnai hinkhe ba. Hinkhe kwthang bai khe dengri rwkha ta, phu dulu dulu khlai kwchak hinkhe rosa kham ta naithogwi tongkha. Hinkhe o a hinkhe to ama chwng chaya, chwng simi chao, gadung bai kwnwi. Ang khe mapsao, mapsao. Ani chathani kunu mana kwrwi. Khe ko apple chanai, ani aswk rok sitra bai mani, mani, mani han sitra sitra. Apple chana na sira borai borai. Hwnkhe iko mamwi rok songbai bono porina nachukha ang. Bo khe hostel o se tongo, hwnkhe winter vacation ni nogo phaimani bagwi koyek din pori rohornai, bisima pori rwglak bono ang sapta kaisa rok wngano. Next day. Ani bwswk sari lop lop. Khaijak de, khaijak de. Ma, tang tino sari bagya. Randra gundra song tong chu. Tabuk se 4ta 5ta hai rong tokha. 6ta bai chokha yang khe. Oh. Ani kun phano nukjakliya. Oro buphuru molai khai torwi tongkha ang ba. Tinso nuk bwla. Ani soi tongkha. Wngkha dong. Nani phantok tormani mono. Besan to hai gai ka phantok ba sanani. Kisi chikon narwk sanai. Omono baja chasen to beson bai. Capsicum bo iko tong kute khaksa, miya khaksa songwi rwkha. Tini tei khaksa bajanai. Abo tongkhu. Ang bwthai taklaini mairum mami kwtalni. Miya no khaijakha, hwnkhe miya hwnkhe video rok se khaijakliya ang pogwinai. Hwnkhe mo khe tini phungo ainwi thapo sogwi tongphaimani. Ang omtwi hai kwkham khlai rok thokjaya se ang sokyawi nai. Chamani thokjago sobse. Haiphano ang mo chaya, ang chai paikha gana. Taklaini guriya maya se thokya. Omo kobor, muya jat ta, muya jat kwbangma hwnkhe aboni bagwi munthai aswk rakhang rakhang o ta. Nana no mai kwtal tei mami kwtal ni mai barokha. Hinkhe yang ko phantok bajar bo munkha, capsicum dalgwi rwmani abo munkha. Ko mo khe ani gudok mui, o a bean bai alu no gudogwi rwkha. Kosoi berma twi. Mama songmani. Mungsa songpinai ang, alu rukjak, mo kari khugui nai, gura khainai, a bai khe songsinai tei ko. Moso rok khe paijak se, moso, risum, piyaj. Ani a bai, abo alu, a bai alu. Kolom se bwswk mar seng. Yak pakha. Mong no khub miss khaikha ang. Sal sason bai sogwi bai oka. Te hostel khulokha hwnkhe no thangpai bai oka ta sap khe. Later. Mamwi rok songbai ko bai chwrai rokno pori rwi ko mai chawi yakwi gas rok table rok hui rwbai khe ang. Mamwi songkha hwnkhe ang alu gera achaijak mankha bahai khe raina rwgo, piyaj ni gera achaijak mankha bahai khe raina rwgo, mono tabuk kai riyunai. Ang sida mamwi songkhe bodre bod bwchwlwi mankhe bo bwchwlwi narwgwi ni haino tobo aboi rwbaio, chiphigwi rok khiklai rwo, haikhe najak phaibai omo khe capsicum ni bwchwlwi narwgwi rwmani. Mo aswk glak kora ni se. Haphano ri rwnai, tobo hai khiklai rwbaio ang. Hinkhe ang waisa phuru alu ni yarwng achaijak rok mamani abo kaimani torwi se tongkha, phunukgwi nang tongmani. Iko, aswk torwi thangkha, hinkhe yang rogo tongmani abo hinkhe ang no o mamwi song phuru o takari twi rok khibi rijak bogwi nai hinkhe uthokjagwi nai achai belai tei khaksa hinkhe omo simi achaikha. Hinkhe yang bari bo tongo. O bari o hinkhe moso khabwi nai bebak kaphigwi ri rwbaikha hai ko koyekta achaijak tongmani abo. Hinkhe khum bari tongkha thaske o jaga ba kebo nukliya ta beser se hinkhe ba ama kai ri phai oro se. Iko Kolkata ni Sotrobongo to himya nadi bari tongkha pura wak thirong. Thaske bari tong twi kha. Colour o naithogo twi chikon chikon ta. Tak se bar se bo. Bar gala khne bosok bosok sachoi nai tobo kai rwjak se mo. Barnani season se phaiya kung khe ta khe season phaikhe bo bar kha tei. Naithok. Tei kaisa top ni khe pura bosok bosok sachoi nai kai rwjak. Iko. Abono abo simo. Aro bari hanini oro sachoi nai kai rwmani. Bar khamta bini jora hinkhe ani oro bwkhwrwi chikon chikon wng tongkha to, tobo chikon chikon se hinkhe bai chikon chikon kheno achaikha to bwkhwrwi bo. Ang Kolkata thana swkang kai kwlang baimani achai phaikha. Moso bo torwi phaikha. Oro hainsa hai hai khe berai rwo aswk nadi bwswk thas thas khe phaitikha chakumura. Torwi phaikha na diyan moso rok haiphano rok bai sukya khu, rak bai sukya khu. Omo kiting jat, omo moisoron jat, naisik thaini jat, omo king chili. O jaga lebu bwchwlwi kairwma bachai khe. Omo iya tola kwlaijak haino leta pata wngjakno tisaui se jotno khlai se o tobo khe rwui se kairwma se waisa bwkhwrwi achai phaikha iko. Kwkhwi rohormani kwkhwi bo hospital ni da bono jento phaimani mo hai bwkhwrwi rwjak mangsi. Kiyok ya koi ko bwkhwrwi rwjak. Ang je jaga thango ah jagani khum jeswk phano ma sok paio. Hiyan swtwi phuran mani hoi khe bai kisa swng thang su. Kwbangma tongmo se doi rajak ya hinkhe ba ayang ayang ni phai se raphainani hinkhe ba hoi thangwi ni kosok wngwi thangbai khe baksa kwbangma khibi markha. Hwnkhe tabuk o piyaj no kai rwgana. No kai rwnai, mono khe khiklai rwnai. Rasaino sido. Gadung. Pun bukur bai, tok bukur. Mosdeng khaimani ano charwi tongphai ani togwi togwi. Yogo, gadung. Gau sar gado. Wngkha nwng sa sidi. Thoka. Rwmai chini gogo. Rwmai, rwmai chini gogo berai tongna phaiwi ko. Tamsa nwng? Tamsa nwng sakha dori. Am. Tam am hwn. Tam am hwn sadi. Biscuit da. Biscuit am hwno. Iko yang bwrwi sikla rok. Haya baluk bai mana. Mwkhang mwkhwi laijak ba ba. Lachijak lai mani balok. Rwma simi lachiya na. Ang lachiya hwndi. Ang lachiya hwnkhe do. Ang se phunukgwi bongno. Am. Amoni phung de. Kharka. Khainai. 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 Tam joljak sa. Tam joljak. Ei, si mukhang sidra khai thungna. Santa rok ano gift rwna phai. Thank you, Santa. Tissue. Oro tam tong Santa. Tissue mang si kubrung brung. Omo kogwi phaikha. Ai, nwng koklai wngwi yang bagwi. Morok pane pham sasuk tongthokjak tonglaina hari. Bini ama songbai hamjakna khe ang. Later. Ya. Jephani chana. Jingle bell, jingle, jingle bell. Iko chini Christmas ni cake. Tabuk chwng mono ranai. Cake kotor pai manliya, tangwi manliya, chwng bazar thana time se manliya, aswk samung, aswk samung horongwi thangkha hinkhe thangliya tong situng hinwi mobile no tei ko ani student rok phaijak bwla Christmas ni bagwi tongthok laijak. Christmas, Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas ni cake chalani chwng. Yum, yum. Nwng sa de. Ma khwadi. Didi, ito sa, ito buje sa. The next day. Good morning, tini siyari bo kukliya, ang khe siyari lung lung, ang tini mosongwi chanai mikhumuk, bajar ni mikhumuk, hwnkhe gajor tei tomato khlainai, alu kaisa rwnai. Hela paikha iko ready, suya khe paikha tabuk, songkhe paikha ta. Laipata rwgwi chanai. Toktwi bo rwjak o jaga o iko. Toktwi jono kaisa kaisa, hwnkhe ama song hwnkhe to laipata. Omo twi herok chaya. Omo khe chwng hichangni chalaini ta gadung bai. Lob sang thangkha hwnkhe chwng khe toktwi duita half boil khe chana bagwi narwkha ama song manda bwla. Wow. Nani waisa no mairang guriwi nai leta pata khe mui ma nawang. Hinkhe baksa kaisa kaisa khe nawang kha amtwi khe nai ang waisa no ek logi no bebak nai paibaio. Laipata mokhai mokhe miya hono sundui mokhe samsota bai thablong. Hinkhe mikhumu gajar khlai niramis songmani abo. Toktwi. A few moments later. Chwng tini khe scrap thumna phailaio kha. Ayama. Twi bottle thaisa nang phaikhe ko. Yang thaisa. Humkhe nungjaknai, humkhe yak sujaknai. Yakni pura thumbaikha. Tai yakni. Bag chikon tu phai hwnkhe ba, ta khe bag pusuk liya, koibar malai se last page ang kha khe kasana muchung liya hinwi se, a rubber kereng mani sor bai khe kwnwi kwnwi khe chumui se hai hai khe ma khogwi thang chukgo, bono nugwi pura munya muchung thang ang. O bosta chikon sa tu phai hwnkhe ba, omo pura pungwi thangkha ta hi. Hwnkhe ya bosta thaisa ai bag kaisa abo pungwi thangkha. Tabuk sor bai khe Rwkai rwkai rwphaini hinkhe lengjakha tw dui tin bar ma kasai kha hinkhe ba saka o. Ang thana bo bag kwrwi kha hinkhe ang thaliya ta. Paiya tei bai maya. Ya bai ma khaisinai. Hilikmani maksimo ma manglak amo. Kisi phano lori me yak bai hinkhe ya tei bai to odek odek phano mano. जोर लगा के हैया, जोर लगा के हैया। Aswk hilo. Jaliya. Bosta kun mote swgwi ma dakha. Bosta subo. Sumar. Bini parcel phaina naitokha, aboni bagwi bo scrap ma thumo. हो गया हमारा scrap packing. Iko. Tabuk twi lugana bono yak sunani. Hatiyar, iko mo sini hatiyar, scrap ekrwkjaknai, scrap thumjaknai hatiyar. Kongrai ma bo sida phem phem sukang. Paikha. Gari ngi sakha kai gari. Makara, makara, bang mana ni? Asa. Ini ko makara. Hei, tang hai ra. Ma. Oh, bang ma se. Ai, chik chak khala khe ra sidi. Jum saram tram hai ki ya mana. He, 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 chaphai, chaphai, thalik, thalik. Thalik, thalik, iko thalik. Ai, ai, ai. Oh, tam se bangsa. Ma, yo. Bangmani, bangmani na. Nogo sok paila ho chwng. Ha? Bujiya. Oh. Side khai girja. Iko nogo sok painai, lukholainai tabuk fishery rwbai sini ta rana bagwi. Omo rankha hwnkhe se phalnani. Bazar thang phaikha ani banda awang twi phaikha iko. Tam tam twi sadi ani banda. O hakni banda. Chocolate, cakes, biscuit, dragon fruit, pomegranate, sap, shampoo. Mo shampoo le nini scooty ni banda chwngna hai da. Kiwang hai awang chana muchung mani marwng tong suka. Mandi uskang se awang se pui ma hai. Tini rwchwra lai kha. Bas khai lai kha. Omo kha kari tongo gari khe. Thapa nari hoki thasong tongo mai dului nai sogwi chanani aram nang tongkha tabuk. Hinkhe tinini bagwi jotono no hor kaham tei imang kaham.